Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz, mbuo lomh nzoih duqv bieqc daaih naaiv mbuo, mbuo nyei ziangh hoc jiex deix oc. Ih ndorm hiuv duqv yie bieqc zuqc haaix dauh nyei, bieqc zuqc haaix dauh nyei, mbuo nyei haaix dauh nyei nduov wuov mbuo gorngv yie mbuo, mbuo mienh waac nor mbuo mv haih heuc, mbuo gorngv guanh oc, buatc yietc guanh mienh wuov, gapv hnyouv daaih mbuo nyei, mbuo ceng mbuo nyei Ziouv oc. Liuz yie zuqc bieqc zuqc mbuo nyei guanh tov zuiz oc, tov zuiz mbuo mienh muoz nduov wuov. Yie buatc maaih guanh nyei mv baac yie zatv zuqc bieqc naaic mienh, mv hiuv duqv mbuo zorqv yie bieqc zuqc naaic mv bei. Yie nyei, yie guon jienv waac mv guon maah. O, laengz zingh naaiv daaih gorngv duqv ndongc naaiv mbui haic. Haih gorngv gauh mbui oc. Hnangv nor, wuov dauh nauz nyaanh, nauz nyaanh mv buatc bieqc, nzunc mbuo heuc ninh tengx mbuo baaux nzung aac, dorv. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung aqv oc. Dorh laaiv aac. Dorh laaiv naaiv. O, nzung ndau wuov yie, o, nzung yie mbenc ziangx daaih dorh aqv. Haaix daaih yie mbuox meih tengx daux gaux kuaaiv leiz-baaix. Yie mbenc ziangx daaih liuz, nduov nyei meih aav dangh yie tov dorc tengx daux gaux kuaaiv mbuo nyei ziangh hoc zoux leiz-baaix ih ndorm oc. Naaiv nzung yie mbenc duqv daaih yie naaiv. Nzung yie mbenc jienv naaiv nyei oc. Mangc duqv buatc nyei. O, buatc nor mbuo nduov, lomh nzoih baaux aqv. Naaiv yie fih hnangv nyei, mbuo longc mv nangc, yie longc mv nangc benx qiex lorqc, mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux hnangv oc. Nyei kuaai daaih mangc gaax ninh haih hlo deix nyei fai. Naaiv aengx gauh faix hnangv. Mbuo baaux nzung yiem wuov 100, mv zeiz 100 oc, 83 maiv diuh hnangv oc. Tov zuiz oc. 83 maiv diuh wuov. Buatc nyei, naaiv mbuo mangc duqv buatc nyei. Naaiv, buatc nor mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux naaiv diuh nzung oc, 83 nzung ndaauv 83 oc. Dangh mbuo aengx baaux mingh jiex mingh wuov diuh wuov 86 wuov diuh wuov oc. 83 liuz mbuo aengx baaux bieqc 86. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux naaiv gorngv tin-dorngh nyei Zaangc Diex. Mbuo lomh nzoih baaux oc. Yietc, i, buo. Tin-dorngh nyei Zaangc Diex zien korv-lienh yie, zeiz nyaanh hopv lui-houx loz-haic bun yie. Yie yietc dingc fu-sux ninh, zien suonc hnyouv muoqc zaangc ninh. Ninh cunx gen njaaux yie zoux miev sueih ninh buonc. Yie maaih nzauh heix ih hnoi nyei nyaanh hopv. Yie yaac maaih nzauh ih hnoi nyei lui-houx. Yie Zaangc Diex ninh hiuv duqv hnangv haaix gouv longc yie. Ninh oix yie jienv zoux gong hnaangx zunc dingc hnyouv. Mangc yiem lomh nzuih haic nyei baeqc horqc biangh, Yaac mangc longc nor dorn ndaic faaux ndaic njiec, maaih zuangx mbiauh, maaih maaiz lamh, maaih baeng suiv ndaanc ndie. Zaangc Diex yaac yungz longc ninh mbuo maaih guangc yie. Saa^lo^morn Domh Ziuh Hungh zuqc ciouv dunh, yaac maaih ndongc yietc dorh naaic nyungc biangh nzuih. Zuangx gorx-youz maaih dungz horngh, Ziouv nyei en jangx haic. Ninh nyei en gauh meih mbuo longc, gauh yie longc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ih ndorm mbuo duqv baaux naaiv diuh nzung, ceng mbuo nyei Ziouv se weic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ih ndorm mbuo nyei ziangh hoc se weic bun Ziouv. Maiv zeiz weic nduov wuov daaih zoux haaix nyungc, maiv zeiz dorh baamh gen nyei haaix nyungc daaih you nzauh nyei jauv daaih bun mbuo kuonx mbuo nyei hnyouv daaih mbuo mv maaih orn-lorqc hnyouv ceng Ziouv nyungc wuov oc. Mbuo aengx baaux jiex mingh nyei 46 wuov diuh gorngv nduov wuov yie oix baaux nzung, oix baaux naaiv diuh hingh jiex nyei nzung daaih ceng mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo aengx juangc jienv baaux naaiv diuh nzung, yie baaux fih hnangv nyei, yie baaux maiv nangc mingh ninh nyei pou, mienh muoz caux jienv yie baaux oc, daaih ceng mbuo nyei Ziouv eix leiz bun mbuo nyei Ziouv duqv, nduov wuov duqv njang-laangc oc. Mbuo aengx juangc jienv baaux 46 wuov jei gorngv wuov oc. Yie oix baaux naaiv hingh jiex nyei nzung naaiv oc. I buo, yie oix baaux naaiv hingh jiex nyei nzung, weic Giduc maiv domh hatc maaz. Caux mienh mborqv jaax yaac biaux, zuqc biaux nzengc. Ziouv hingh jiex yietc zungv nyei qaqv, hingh jiex yietc zungv nyei qaqv. Yie oix baaux naaiv Giduc nyei nzung, dongh zuqc hoic taux daaih wuov dauh. Njoux ziouc nangh daaih weic njoux yie mbuo. O, yie mbuo zoux, yie mbuo zoux, yie mbuo oix yie mbuo zoux aqv oc. Bun maaih zuiz nyei yietc duqv siex cuotv, maaih zuiz nyei duqv siex cuotv. Yie oix baaux naaiv ceng Ziouv nyei nzung, ceng Ziouv mbui taux guv lungh guv ngoic. Lomh nzoih daaih baaux naaiv diuh singx nzung, dongh Ziouv longc singx nzung duqv hingh, Ziouv longc singx nzung duqv hingh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo duqv baaux naaiv deix nzung daaih weic ceng mbuo nyei Ziouv. Liuz norm ziangh hoc tov dorc lai kuaai jienv meih nyei waac daaih daux gaux nduov wuov kuaai mbuo nyei ziangh hoc oc, dorc lai aac. Dorc lai mv yiem fai? Ziouv, meih za'gengh longx gorx, Ziouv aac. Yie mbuo oix fu-sux meih, Ziouv aac, yie mbuo oix ziepc zuoqv nyei. Ziouv aac, zorqv norm ziangh hoc daaih gapv jienv zoux leiz-baaix ceng meih, Ziouv aac, weic zuqc meih Ziouv Tin-Hungh za'gengh puix duqv ceng, puix duqv zipv njang-laangc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac. Ziouv, meih nyei hnamv, meih nyei njang, meih nyei en bun yie mbuo za'gengh jangv haic, za'gengh hlo haic, Ziouv aac, yie mbuo zungv hnamv maiv zaaic, Ziouv aac. Aamen. Ziouv aac, Ziouv Tin-Hungh norm ziangh hoc, Ziouv aac, yie tov Singx Lingh dorh jienv yie mbuo. Ziouv, meih koi yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv bun yie mbuo yaac za'gengh duqv haiz meih Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac. Ih zanc naaiv norm ziangh hoc, Ziouv, yie mbuo yaac oix hoqc taux Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh, Ziouv, Mv dungx bun maaih hnyouv daaih dangv zuqc yie mbuo oc. Ziouv aac, bun yie mbuo gengh koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei m'normh haiz meih nyei waac. Aamen. Tov Singx Lingh ganh dorh jienv mbuo, Ziouv, bun yie mbuo gengh, Ziouv aac, longc nzengc yie mbuo hnyouv, yie mbuo qaqv, yie mbuo cong-mengh, yie mbuo za'eix hnamv nzengc meih Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Tin-Hungh, goiv yie mbuo nyei ziangh maengc daaih zuangx meih Ziouv Tin-Hungh baamz zeiv oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh tov Ziouv Tin-Hungh ganh yaac tengx fuqv naaiv norm guanh, Ziouv aac, yaac dorh jienv mbuo yienc jauv yie mbuo naaiv norm ziangh hoc, Ziouv aac, laengz zingh ceng Ziouv, fu-sux Ziouv, Ziouv aac, taaih Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox duqv jangx laangc. Haa^le^lu^yaa. Aamen. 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 Mbuo aengx baaux nzung oc, aengx baaux diuh nzung ceng Ziouv oc, ndiev wuov. Mbuo aengx daaih baaux diuh nzung yiem wuov, yiem wuov da'ziepc maiv diuh wuov oc. Gorngv mbuo tov Singx Lingh dorh mbuo nyei jauv, mbuo ih ndorm mbuo aengx daaih muangx Ziouv nyei waac oc. Ih ndorm yie mv daaih mv jangx gorngv mbuo nyei Ziouv nyei waac bun mbuo dauh dauh duqv hiuv, weic zuqc ih ndorm bieqc naaiv norm guanh nor camv nyei oc. Liuz yie mv jangx gorngv. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou se maaih deix, ndau wuov yie haiz duqv haiz deix mienh muoz meih mbuo douc Ziouv nyei waac daaih nor, meih mbuo gorngv taux naaiv Yaagorpc Sou, ndau wuov da'nyeic zaang, da'nyeic zaang mingh, yiem wuov 17 yiemc fai? 14 yiemc aqv, 14 yiemc wuov, 14 yiemc mingh taux 26 yiemc wuov nyei Ging-Sou gorngv taux se sienx fim caux zoux nyei sic nor oc. Liuz aeqv, maaih deix mienh muoz duqv porv Ging-Sou gorngv taux ndau wuov, meih gunv cuotv maah, meih yietv cuotv mingh nor ninh cuotv nyei aqv. Yietv cuotv nor ninh cuotv nyei aqv. Meih mv zuqc, meih yietv zatv daic ninh meih ganh cuotv nyei aqv oc. Ndau wuov, gorngv taux ndau wuov mbuo sienx fim se oix zuqc caux jienv zoux nyei sic cingx daaih duqv njoux nor oc. Mv baac mbuo ih hnoi mbuo daaih jaiv naaiv joux waac oc, mbuo daaih zorqv caeqv mv joux waac nqoi daaih bun mbuo longc oc. Liuz mbuo dorh mv diuh nzung daaih baaux weic gorngv ndau wuov bun Singx Lingh dorh mbuo weic mbuo hiuv duqv zien leiz yiem Ziouv nyei waac. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux naaiv diuh nzung nyei eix leiz daaih bun mbuo yaac jangx taux gorngv mbuo oix zuqc bun Ziouv dorh mbuo nyei eix leiz oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux naaiv diuh nzung oc. Yiem da'ziepc nzung ndaauv wuov oc, mbuo maaih nor mbuo kuaai daaih caux jienv yie baaux, mv maaih nor mbuo mangc jienv yie naaiv, yie yaac ziux jienv naaiv hlo nyei mv bei oc, mbuo buatc nyei mv bei hiuv duqv gorngv yie mv haih wuov kuaai wuov ndau nyei, naaiv wuov mbuo gorngv janx nyei waac gorngv maanc hingh hlo naaiv oc, mv baac yie ziux naaiv faix nyei, mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux. Mbuo juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Meih mbuo oix zuqc bun Singx Lingh dorh jauv. Meih maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hatc zoux. Baamh mienh maaih orqc hnyouv doix-dengv Singx Lingh, benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, mengh baaic ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Mouz dauh heuc jienv gorngv, Aa^le^lu^yaa. Ceng Yesu jai nyei mbuox. Se gorngv Singx Lingh za'gengh zien dorh meih, ziouc maiv bun loz-hnyouv aengx gunv jienv ganh. Singx Lingh dorh meih ziouc maiv hnamv nyei hnyouv, diev duqv yiem wuov Tin-Hungh. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, mengh baaic ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Mouz dauh heuc jienv gorngv, Aa^le^lu^yaa. Ceng Yesu jaaix nyei mbuox, yaac maaih hnyouv hnamv mienh njien-youh baengh orn. Hnyouv jangx haiz maaih baengh fim gunv duqv ganh. Yie zorqv orv hnyouv dingc jienv ziepc nzaangc jaax, ziouc duqv yiem Ziouv gu'nyuoz. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, mengh baaic ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Mouz dauh heuc jienv gorngv, Aa^le^lu^yaa. Ceng Yesu jaaix nyei mbuox. A'hneiv haic ih ndorm duqv buangh mbuo mienh muoz camv nyei oc. Yie mv haih yietc gau hnoi naaic, yie mv haih zorqv mbuo mienh muoz hnangv nor camv daaih duqv buangh doic yiem naaiv. Ih hnoi yie bieqc zuqc naaiv Tin-Hungh bun yie bieqc zuqc meih mbuo naaiv norm guanh daaih weic bun yie haih duqv caux mbuo mienh muoz camv nyei yiem naaiv jiu tong yiem norm guanh naaiv oc. Yie nyei buonc, yie nyei eix za'eix naaiv yie dorh dongh wuov siang-sienx daaih nyei mienh, mv gaengh haih buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh hnangv. Baac ih ndorm bieqc zuqc naaiv norm guanh daaih a'hneiv haic duqv buangh meih mbuo naaiv norm guanh yiem naaiv juangc jienv meih mbuo ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac longx haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih ndorm naaiv mbuo hnangv naaic fai? Bieqc zuqc meih mbuo nyei guanh daaih fai? Hnangv naaic nduov wuov laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix yaac baac. Ih ndorm Zeiz nyei, zeiz nyei, zeiz nyei. Zeiz nyei, mbuo zatv mbuo nyei guaax guon jienv fai mbuo oix gorngv nor mbuo ganh gorngv. Orv, hnangv naaic ni, hnangv naaic, zeiz nyei, mv baac mbuo mv benx nyungc, mv benx nyungc, mv benx nyungc. Zeiz nyei, zeiz nyei, mv benx nyungc nduov. Mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mbuo haih maaih qaqv hingh duqv jiex. Mv norm ziangh hoc mbuo nzieqc nzingx oc, mbuo muangx tov Ziouv nyei waac oc. Caux jienv yie muangx deix Ziouv nyei waac. Liuz mbuo ih ndorm yie gorngv taux wuov nyei waac naaiv se, yie duqv haiz deix mienh muoz doic meih mbuo porv mengh nyei Ging-Sou se mv zeiz mbuo mv deix fai oc, maaih deix nziex zeiz yiem mbuo naaiv nyei, hnangv gorngv meih mbuo haiz nyei nor liuz, yie nduov tov tengx mbuo laanh tengx laanh bun mbuo haih bieqc hnyouv naaiv kang Ging-Sou nyei waac oc. Liuz ih ndorm yie duqv haiz deix mienh muoz yiem yie mbuo nyei jiu-baang mienh muoz yaac maaih gorngv taux mv yiemc Ging-Sou naaiv hnangv nor. Yaagorpc Sou da'nyeic zaang 14 yiemc mingh taux 26 yiemc wuov, ninh gorngv taux sienx fim nyei jauv oc. Sienx fim caux zoux nyei sic. Liuz aeqv, ninh nyei hoc-dauh naaic ninh gorngv hnangv nor, mv baac gorngv jienv mingh naaic Yaagorpc yaac fih hnangv nyei gengh gorngv taux gorngv sienx fim caux zoux nyei sic se hnangv haaix nor deix oix zuqc gapv jienv, gapv jienv liuz cingx daaih benx. Ninh gorngv se nyei eix leiz se gorngv taux nangh nyei sienx fim oc. Nangh nyei sienx fim se sienx yaac oix zuqc ei jienv zoux, caux jienv zoux jienv, zoux nyei sic zorpc jienv mingh. Liuz maaih deix mienh muoz gorngv porv mengh taux gorngv sienx fim caux zoux nyei sic cingx daaih haih zorpc jienv, cingx daaih haih duqv njoux. Mv joux waac naaiv oc, mbuo buatc taux norm dorngx Ging-Sou mbuo mangc, dangh mbuo mangc gaax ninh maaih gorngv nyei fai mv maaih. Maaih gorngv taux gorngv sienx fim oix zuqc zorpc jienv zoux nyei sic ninh cingx daaih duqv njoux fai maaih nyei fai mv maaih wuov nyungc wuov oc. Mbuo daaih ih hnoi mbuo daaih porv mengh fai caeqv nqoi naaiv norm dorngx nyei Ging-Sou nyei waac daaih bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv oc. Yiem naaiv Yaagorpc Sou da'nyeic zaang 14 yiemc mingh naaiv oc, mbuo lomh nzoih caux jienv yie muangx. Yie mv duqv ziux cuotv naaiv, se gorngv dorh laaih haih zoux nor meih zoux cuotv daaih oc. Zoux cuotv daaih mbuo caux jienv mangc oc. Se gorngv nduov mbuo daaih mbuo juangc jienv mangc gaax naaiv ninh gorngv taux mbuox mbuo hnangv nor oc. Yiem 14 yiemc. Orv, zeiz aqv, zeiz aqv. Naaiv fetv naaiv mv haih bungx mv duqv ni, yie zuqc bungx, yie yaac bungx mv haih cuotv oc. Hnangv nor, mv benx nyungc nduov bungx mv duqv nor mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo kuaai daaih caux jienv yie doqc, caux jienv yie doqc, caux jienv yie mangc. yiem naaiv 1797 wuov pin wuov oc, 1797 wuov pin nyei yiem zaaix wuov bung wuov, yiem mbiaauc bung wuov oc, yiem mbiaauc bung ga'ndiev maengx naaiv mbuo doqc jiex mingh, mbuo yienv jiex mingh mv kuaaiv naaiv oc. Liuz daaih mbuo aengx mingh mangc deix porv mengh nyei waac daaih bun mbuo gorngv taux duqv njoux wuov joux waac wuov. Porv mengh taux naaiv deix yiem E^fe^so da'nyeic zaang da'betv yiemc mingh taux da'juov yiemc wuov. Liuz zoux nyei sic, zoux nyei kuv sic, yiem duqv wuov da'ziepc wuov yiemc, E^fe^so da'nyeic zaang da'ziepc wuov yiemc wuov. Liuz caux sienx nyei jauv, mbuo oix porv mengh taux sienx fim duqv njoux nyei jauv se yiem wuov Lomaa Sou, Lomaa Sou da'ziepc zaang da'juov yiemc wuov oc. Mbuo hnangv nor mangc taux naaiv deix Ging-Sou daaih bun mbuo porv mengh taux mbuox mbuo oc. Mv zeiz ih zanc mbuo doqc naaiv nduov wuov 14 naaiv yiemc, nduov wuov Yaagorpc Sou da'nyeic zaang 14 yiemc naaiv mingh oc. Yie nyei gorx-youz aah! Haaix dauh gorngv ninh maaih sienx fim yaac maiv ei jienv nzuih gorngv nyei waac zoux nor, fungc maaih lamh longc? Ninh nyei sienx fim haih njoux ninh fai? 15. Se gorngv maaih dauh gorx-youz fai dorc nziex maiv maaih lui-houx zuqv, hnaangx donx yaac maiv maaih nyanc, 16, meih mbuo yaac maaih dauh mbuox ninh, Baengh orn nyei mingh aqv. Zuqv siouv nyanc biouv oc. Mv baac ninh qiemx longc nyei ga'naaiv yaac maiv bun ninh, maiv bun, naaiv fungc maaih lamh longc? Mbienv jiu maengx kuaaiv wuov oc. Sienx fim yaac fih hnangv nyei. Sienx fim yaac hnangv naaiv nor, hnangv naaic nor, kungx sienx hnangv, yaac maiv ei jienv zoux, se dorngx daic mi'aqv. 18. Mv baac maaih mienh oix gorngv, Meih maaih sienx fim, yie maaih yie zoux nyei sic. Yie ziouc dau, Wuov nyungc, bun yie mangc gaax meih hnangv haaix nor haih maaih sienx fim yaac maiv ei jienv zoux haaix nyungc. Yie ziouc bun meih mangc yie zoux nyei sic, bun cing yie nyei sienx fim. 19. Meih sienx kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv fai? Longx aqv. Liemh mienv yaac sienx gamh nziex haic, sin zinx nzengc. 20. Mienh hngongx mienh aah! Kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Meih mbuo oix zuqc biux mengh bun meih mbuo hiuv. Oix yie biux mengh bun meih mbuo hiuv fai? 21. Mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Apc^laa^ham, hnangv haaix nor duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic ninh zoux nyei sic, dongh ninh dorh ninh nyei dorn, I^sakc, an wuov ziec-dorngh oix ziec bun Tin-Hungh. 22. Meih mbuo buatc nyei fai? Apc^laa^ham nyei sienx fim caux zoux nyei sic gapv jienv. Ninh zoux nyei sic ziouc bun ninh nyei sienx fim dunh yunh nzoih. 23. Hnangv naaic cingx daaih, hnangv naaic Ging-Sou nyei waac cuotv daaih doix nzengc. Ging-Sou gorngv, Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh. Weic ninh sienx, Tin-Hungh ziouc funx ninh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Apc^laa^ham ziouc duqv mengh dauh, duqv mengh zoux Tin-Hungh nyei loz-gaeng doic. 24. Hnangv naaiv meih mbuo buatc nyei, mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic ninh mbuo zoux nyei sic, maiv zeiz kungx weic sienx hnangv. 25. Wuov dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, Laa^hapc, fih hnangv nyei, weic ninh zoux nyei sic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, dongh ninh zipv caaiv juoqv nyei Yiutai Mienh, yaac bungx ninh mbuo cuotv ganh diuh jauv. 26. Se gorngv sin maiv maaih qiex, mienh ziouc daic mi'aqv. Sienx fim yaac fih hnangv nyei, maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc, hnangv daic mi'aqv nor. Mbuo caux jienv yie daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, meih nyei waac za'gengh ndo haic yiem naaiv Ging-Sou. Meih duqv bun meih nyei bou fiev njiec daaih njaaux yie mbuo baamh mienh. Maaih camv nzunc yie mbuo yietc laanh bieqc hnyouv yietc nyungc. Maaih camv nzunc yie mbuo bieqc hnyouv dorngc. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo oix doqc taux naaiv kang Ging-Sou. Naaiv za'gengh maaih ziex nyungc jauv daaih weic yie mbuo oix hiuv duqv yiem naaiv gu'nyuoz mv kang Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, mv baac yie mbuo baamh mienh, yie mbuo za'gengh mau haic. Yie mbuo nyei sienx fim naaiv za'gengh mv gaux. Yie mbuo nyei cong-mengh naaiv za'gengh mv gaux. Yie mbuo mv haih zaah mv cuotv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ziouv Yesu aac, naaiv norm ziangh hoc tov Zaangc Diex Ziouv Singx Lingh njiec daaih yiem jienv Ziouv nyei bou ih zanc lengc jeiv nyei yie yiem naaiv doqc naaiv deix Ziouv nyei waac, gorngv Ziouv nyei waac bun deix mienh camv duqv muangx. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie gorngv nyei haih haaix norm dorngx, dongh wuov yie haih bieqc hnyouv nyei, tov Ziouv ganh dorh jienv yie haih bieqc hnyouv gorngv duqv zuqc. Ziouv aac, dongh wuov haaix norm dorngx yie mv bieqc hnyouv nyei, tov Ziouv ganh nyei Singx Lingh yaac njiec daaih zoux gong yiem nyei maengc, yiem norm ziangh hoc bun yie haih duqv taan naaiv douc Ging-Sou nyei waac mengh nyei cuotv daaih bun naaiv deix mienh muoz yietc zungv jiu-baang doic, mv gunv yiem njiec haaix norm dorngx, yie mbuo duqv buatc duqv haiz liuz, bun yie mbuo haih duqv bieqc hnyouv. Ziouv aac, norm ziangh hoc lengc jeiv nyei tov Ziouv yietc tengx jienv naaiv deix yietc zungv mienh muoz doic, dauh dauh nyei hnyouv ging jienv hnyouv muangx naaiv Ziouv nyei waac. Muangx liuz bun yie mbuo haaix norm dorngx, dongh yie mbuo longc duqv zuqc nyei wuov deix, yiem yie mbuo nyei maengc wuov deix, Ziouv aac, tov Ziouv dorh yie mbuo bieqc hnyouv, dorh yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux horpc Ziouv. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv ganh nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo yiem naaiv, bun yie mbuo muangx, yaac bun yie mbuo yiem naaiv juangc jienv hoqc naaiv douc Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo zorqv yie mbuo naaiv douc Ging-Sou nyei waac, bun Ziouv meih dorh yie mbuo, tengx yie mbuo porv mengh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo norm ziangh hoc oc. Yie mbuo laengz zingh dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo daaih mangc deix naaiv douc Ging-Sou nyei waac gaax ninh gorngv nyei eix leiz se hnangv yie a'jang yie gorngv nor hoqc dauh wuov nyei fai oc. Ih hnoi se benx yietc joux waac naaic. Naaiv se benx yietc joux waac naaic, mbuo nyei hoqc dauh benx yietc joux waac naaic. Sienx fim oix zuqc zoux zorpc jienv cingx daaih duqv njoux fai? Aeqv, naaiv yie haiz porv mengh, maaih mienh porv mengh taux hnangv nor. Liuz, yie hnamv daaih naaic ninh mv zeiz gorngv hnangv nor oc. Mbuo buatc zeiz nyei fai? Mv zeiz hnangv naaic oc. Mbuo mangc daaih maiv zeiz hnangv naaic. Ninh gorngv nyei se sienx caux zoux nyei sic se oix zuqc maaih zorpc jienv. Mbuo nyei sienx fim se caux zoux nyei sic se oix zuqc maaih zorpc jienv oc. Da'yietv nyungc mbuo gorngv taux dau nyei waac se maiv zeiz, maiv zeiz sienx fim caux zoux nyei sic bun meih duqv njoux. Yiem wuov E^fe^so Sou, naaiv yie mv gorngv deix Ging-Sou, mbuo dorh mbuo mangc Ging-Sou daaih porv mengh oc. Mbuo ih ndorm mbuo gorngv zorqv Ging-Sou nyei waac daaih porv mengh. Aeqv, nduov wuov, mbuo buatc taux naaic ninh maiv gorngv taux gorngv, se gorngv meih sienx hnangv, meih mv zoux yaac mv duqv njoux. Aeqv, yie nduov wuov meih zoux hnangv, meih mv sienx yaac mv duqv njoux. Mv baac Yaagorpc gorngv nyei eix leiz se sienx fim naaic sienx hnangv, mbuo mv zoux haaix nyungc cuotv daaih. Aeqv, da'yietv wuov kang wuov ninh da'yietv yiemc wuov ninh gorngv taux wuov oc. Da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc wuov. Mv zeiz, da'yietv kang oc, da'yietv kang yie gorngv dorngc mingh oc. Da'yietv kang se mbuo nyei waac-dau se gorngv taux nduov wuov sienx fim caux zoux nyei sic se maiv zeiz bun mbuo haih duqv njoux. Liuz aeqv, sienx fim haih dorh meih duqv njoux hnangv. Zoux nyei sic naaic maiv haih dorh meih duqv njoux. Mv baac Yaagorpc gorngv mbuox mbuo sienx naaic oix zuqc caux jienv zoux nyei sic. Liuz Yaagorpc dorh norm eix leiz daaih porv mengh bun mbuo hiuv. Ninh gorngv taux maaih dauh gorx-youz fai dorc nziex, fai nduov wuov guh hanh fu'jueiv, fai ndortv naanc nyei mienh, mbuo gorngv taux ndortv naanc nyei mienh, liuz ninh daaih taux tov meih, aeqv, meih sienx Tin-Hungh, meih gorngv meih maaih sienx fim nyei, meih sienx Tin-Hungh nyei, mv baac meih nduov wuov mv dauh gorx-youz fai dorc nziex fai ndortv naanc nyei mienh naaiv ninh daaih tov meih nyei ga'naaiv, meih zungv liemh mv bun heuc ninh baengh orn nyei mingh aqv. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz, maaih haaix nyungc longx nyei fai? Mv maaih nyungc longx. Weic mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh naaiv mbuo mv zeiz hnangv naaic. Yaagorpc gorngv naaic, yiem norm dorngx naaic, norm ziangh qangx naaic, Yaagorpc gorngv deix waac naaiv nyei qangx naaiv yie hiuv duqv gorngv ndongc haaix ninh mbuo yiem naaic guanh mienh fai yiem norm jiu-baang nyei mienh fai dongh ninh gorngv deix mienh naaiv oc. Mbuo mv gorngv taux ninh gorngv haaix dauh, mv baac mbuo gorngv taux ninh gorngv mv deix mienh naaiv. Ndongc haaix ninh mbuo maaih deix mienh naaic hnangv nor zoux, Yaagorpc cingx daaih gorngv ninh mbuo hnangv nor. Liuz maiv zeiz gorngv ninh gorngv meih mbuo hnangv nor zoux naaic, nduov wuov maiv duqv njoux. Mbuo kungx sienx hnangv, mbuo mv bun ga'naaiv mienh fai mv tengx ga'naaiv mienh naaic, maiv duqv njoux naaic. Naaiv joux waac ih hnoi yie gorngv nyei se dongh mv joux waac naaiv mbuo zuqc caeqv nqoi daaih orqc. Liuz bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv maiv zeiz mbuo zoux nyei sic bietv duqv njoux, fai maiv zeiz mbuo kungx sienx hnangv yaac mv duqv njoux, fai kungx zoux hnangv yaac mv duqv njoux. Naaic hnangv se gorngv meih kungx zoux hnangv yie gorngv mbuo sienx, mbuo aengx caux jienv zoux nor, mbuo duqv yietc liuz nyei baengh orn, duqv zingh nyeic oc, duqv. Mv baac aav dangh mbuo mingh mangc Lomaa Sou gorngv mbuox mbuo sienx nyei jauv se hnangv haaix nor oc. Liuz mv nzunc hnoi mbuo daaih mangc taux naaiv se naaiv kang bun jaiv nyei waac se yiem wuov taux wuov, mbuo gorngv taux zoux caux sienx nyei da'yietv kang naaiv oc. Mbuo zoux nyei, zoux sic, zoux nyei sic, zoux kuv sic fai nyungc jauv aqv oc. Mbuo gorngv taux duqv njoux nyei jauv wuov maiv zeiz hnangv nor nyei oc. Yiem nduov wuov E^fe^so Sou naaiv mbuo zuoqc nyei hnamv daaih mbuo dauh dauh mbuo bieqc hnyouv kang Ging-Sou nyei waac nyei oc. E^fe^so Sou da'nyeic zaang fih hnangv nyei, yiem 1727 wuov pin fih hnangv nyei. Nduov wuov, naaiv da'nyeic zaang da'betv yiemc wuov ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux naaic se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo, bun meih, bun nyei zingh nyeic. Da'juov yiemc wuov, mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei kuv, zoux nyei sic, weic bun meih, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Mbuo buatc taux naaiv norm dorngx naaiv, ninh gorngv taux, jang Yaagorpc gorngv wuov oc, m'daaih ninh gorngv taux mbuo sienx caux zoux nyei sic se mbuo nyei sienx fim oc. Mbuo nyei sienx fim naaic mbuo sienx Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh. Nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv mbuo, Tin-Hungh njaaux mbuo zoux nyungc. Mienh muoz heuc nduov hiuv duqv gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaiv, Ging-Sou njaaux mbuo zoux nyungc. Njaaux mbuo zoux kuv sic, zoux longx nyei sic, maiv dungx zoux waaic nyei sic. Hnangv naaic meih mv zoux, meih kungx sienx hnangv mv baac meih mv zoux, dongh wuov meih qiemx zuqc, mienh qiemx zuqc meih tengx, qiemx zuqc meih zoux nyei, meih mv zoux naaic, Yaagorpc gorngv naaic se nyei eix leiz se dongh naaic oc. Maiv zeiz hnangv dongh yie gorngv taux mv deix mienh muoz mbuo porv mengh gorngv, mbuo maiv zoux nor, kungx sienx hnangv mv zoux nor, maaih m'daaih mv haih duqv njoux. Hnangv naaic nor, mbuo hnamv daaih naaic maiv zuqc aqv oc, mv zuqc mv kang Ging-Sou nyei waac. Mbuo buatc zuqc nyei fai? Yie mangc nor buatc maiv zuqc naaic oc. Weic zuqc ninh maiv zeiz gorngv duqv njoux, ninh mv gorngv duqv njoux fai maiv duqv njoux, ninh kungx gorngv taux sienx fim caux zoux nyei sic. Meih mv sienx, meih sienx Tin-Hungh, meih nyei sienx fim meih sienx, meih oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ging-Sou heuc meih zoux longx, zoux kuv sic, laanh tengx laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv, cuotv fim nyei jauv la'haiz, nyungc-nyungc jauv mbuo mv gorngv nzengc, meih oix zuqc ei jienv naaic zoux. Se gorngv meih maaih nyei meih maiv zoux, mienh heuc meih, mienh qiemx zuqc meih, meih heuc meih mienh baengh orn nyei mingh aqv. Yaagorpc gorngv mbuox meih, meih qiemx zuqc, mienh qiemx zuqc meih tengx, mv baac meih maaih nyei, eix leiz se meih maaih nyei oc. Se gorngv meih mv maaih naaic, Tin-Hungh aapv meih nyei? Tin-Hungh maiv aapv mbuo. Mv baac meih mv zoux naaic yaac mv benx nyungc. Mv zoux naaic yaac mv hnangv Yaagorpc gorngv naaic nor, mv zoux naaic yaac mv benx nyungc. Se gorngv meih maaih nyei meih mv tengx, naaic kuv sic nyei jauv, Ging-Sou njaaux nzengc mbuo zoux, heuc mbuo zoux nzengc, mbuo maiv zoux. Yiem naaiv da'ziepc yiemc mbuo mangc gaax zoux nyei sic oc. Da'ziepc yiemc naaiv, E^fe^so da'nyeic zaang da'ziepc yiemc naaiv ninh gorngv, se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix meih mbuo daaih, zeix mbuo daaih, bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz jangx oix mbuo zoux nyei kuv sic. Kuv sic, sienx fim caux zoux nyei sic. Sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv zeiz kungx sienx hnangv. Duqv njoux nyei jauv se maiv zeiz hnangv mienh muoz gorngv wuov nor. Duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei ganh nyei za'eix. Tin-Hungh ganh bun mbuo duqv njoux fai mv duqv, se yiem Tin-Hungh ganh hnangv. Maiv zeiz yiem mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic haih bieqc duqv njoux nyei jauv. Yiem gu'nguaaic wuov ninh gorngv. Mv baac yiem da'ziepc yiemc wuov, mbuo maaih mv joux mv baac mv joux waac. Da'ziepc yiemc wuov Baulo duqv fiev jienv gorngv, heuc mbuo oix zuqc zoux kuv sic nyei, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Tin-Hungh nyei buoz dauh zeix mbuo daaih, m'daaih heuc mbuo zoux kuv sic, heuc mbuo zoux kuv nyei sic, zoux longx nyei sic, maiv zeiz zoux waaic nyei sic. Tin-Hungh nyei buoz dauh zeix mbuo daaih, jaa-ndaangc ninh daaih ceix ziangx bun mbuo zoux kuv sic, laanh tengx laanh, laanh fu-sux laanh, weic Tin-Hungh nyei guoqv, weic Tin-Hungh nyei gong, weic Tin-Hungh nyei jiu-baang oc. Yiem naaiv gu'nyuoz liuz duqv njoux nyei jauv se mbuo gorngv taux sienx fim duqv njoux nyei jauv, mbuo daaih mangc deix yiem naaiv Lomaa Sou oc. Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc, haaix dauh yaac mbuo hnamv daaih naaiv zuoqc nyei, mbuo maaih camv dauh doqc bun mbuo muangx nyei. Ih ndorm yie gorngv taux duqv njoux. A'jang mbuo gorngv taux duqv njoux yiem wuov E^fe^so Sou, zoux nyei sic yiem E^fe^so Sou. Mv nzunc hnoi mbuo gorngv taux duqv njoux naaic weic haaix diuc mbuo cingx daaih duqv njoux nyei jauv. Naaiv duqv njoux nyei jauv se weic yiem naaiv daaih Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc, yiem 1666 wuov pin. Liuz yiem naaiv ga'ndiev maengx zaaix bung wuov oc. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo caux jienv mangc. Da'9 naaiv yiemc naaiv ninh gorngv hnangv nor, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Mbuo mangc taux yiemc Ging-Sou naaiv mbuo maiv zuqc zoux nyungc zeiz hnangv. Meih kungx longc meih nyei hnyouv sienx, longc meih nyei nzuih nyiemc hnangv. Mv baac mbuo mingh mangc E^fe^so Sou, jang buatc mbuo buatc E^fe^so Sou ninh njaaux mbuo, heuc mbuo gorngv, meih oix zuqc zoux nyei. Se gorngv meih mv zoux naaic, Tin-Hungh bun ziangx meih zoux kuv sic, meih oix zuqc zoux nyei. Mv baac duqv njoux nyei jauv maiv zeiz yiem naaic daaih, maiv zeiz hnangv mienh muoz gorngv wuov nor oc. Duqv njoux nyei jauv mv zeiz hnangv nor. Da'nyeic kang mbuo nyei waac-naaic se duqv dau gorngv yiem E^fe^so da'2 zaang da'8 yiemc mingh. Naaic gaax, meih duqv njoux naaic meih zoux kuv sic fai? Bietv daaih fai? Maiv zeiz oc. Tin-Hungh ganh mbenc ziangx bun meih, weic zuqc Yesu Giduc jaaix haic nyei nziaamv haih zuoqc mbuo mouz dauh duqv nzuonx hnangv. Maiv zeiz mbuo zoux haaix nyungc kuv sic, maiv zeiz zinh nyaanh, maiv zeiz meih tengx mienh fai zoux haaix nyungc meih haih duqv njoux. Ging-Sou gorngv Yesu Giduc nyei nziaamv, meih sienx Tin-Hungh, Lomaa Sou naaiv oc, meih sienx Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux meih nyei zuiz, meih yaac yiem hnyouv sienx, yiem nzuih nyiemc Yesu zoux meih nyei Ziouv, meih duqv njoux aqv. Yiem Lomaa Sou naaiv ninh gorngv hnangv nor oc. Liuz da'faam mbuo gorngv taux nyei se, nduov, zoux nyei kuv sic yiem wuov Yaagorpc Sou. Jang mbuo doqc wuov Yaagorpc Sou mbuo daux daaih mangc deix oc. Buatc taux Apc^laa^ham nyei nyungc zeiv. Apc^laa^ham ninh sienx, ninh kungx sienx hnangv, ninh sienx naaic ninh mv zeiz hnangv ninh gorngv zoux naaiv, mbuo buatc taux zoux mv kang sic naaiv aqv. Ndau wuov Yaagorpc gorngv zoux nyei sic naaiv oc. Mbuo buatc taux Yaagorpc gorngv zoux nyei sic ninh dorh Apc^laa^ham nyei nyungc zeiv naaiv. Apc^laa^ham naaic ninh siev duqv bun Tin-Hungh maaih eix leiz se nyungc-nyungc dongh wuov mbuo qiemx zuqc yiem jiu-baang mbuo qiemx zuqc fu-sux Tin-Hungh nyei jauv, fongc horc nyei jauv fai fongc horc maengc fai oc. Naaiv ninh gorngv taux nyungc zeiv Apc^laa^ham nyei jangx-hoc se ninh zorqv I^sakc, Tin-Hungh heuc zorqv I^sakc dorh mingh ziec bun Tin-Hungh. Ninh laengz bun mbuo, Tin-Hungh heuc mbuo haaix nyungc? Laanh tengx laanh fongc horc meih nyei zinh nyaanh weic Tin-Hungh nyei gong, meih oix zuqc zoux. Se gorngv meih mv zoux naaic deix naaic meih kungx sienx hnangv. Yiem jiu-baang nyungc-nyungc ga'naaiv meih mv zoux yietc deix. Yaagorpc gorngv meih nyei sienx fim naaic hnangv nor. Yiem wuov naaiv 26 yiemc wuov ninh gorngv, sin naaic mv maaih qiex. Sienx fim naaic kungx sienx hnangv, mv zoux naaic hnangv mv maaih qiex nor oc. Hnangv mv maaih qiex nor. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc ei jienv zoux, sienx caux jienv zoux. Naaiv mbuo daaih horpc zuqc zoux. Mbuo Giduc mienh, sienx Yesu mienh, mbuo daaih horpc zuqc zoux. Mv baac maiv zeiz hnangv a'jang gorngv nor, mbuo zoux nyei duqv njoux. Mv baac mbuo sienx kaux Tin-Hungh, nyiepc Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv njoux mi'aqv. Mv baac kuv sic Ziouv heuc mbuo zoux, mbuo daaih oix zuqc zoux. Tin-Hungh heuc mbuo ziepc gouv nyei yietc gouv fongc horc bun Tin-Hungh. Fongc horc meih nyei zinh nyaanh weic Tin-Hungh nyei gong, mbuo oix zuqc zoux. Laanh oix zuqc tengx laanh. Haaix Haaix dauh ndortv naanc, haaix dauh qiemx zuqc haaix nyungc, meih maaih, mienh mv maaih, meih gauh maaih deix, mienh mv ndongc meih maaih, meih oix zuqc, Tin-Hungh heuc meih tengx, meih oix zuqc tengx. Tin-Hungh heuc meih bun, meih oix zuqc bun. Hnangv nor nyei eix leiz, mbuo buatc taux ninh gorngv sienx fim naaic mv maaih zoux nyei sic naaiv, hnangv nor benx daic nyei sienx fim. Yaagorpc gorngv nyei se dongh naaic hnangv. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, yie maiv haih gorngv taux ndongc haaix camv, weic zuqc yie haiz mienh muoz porv mengh gorngv sienx fim caux zoux nyei sic. Se gorngv mbuo sienx hnangv mbuo mv zoux nor, mbuo mv haih duqv njoux. Dongh mv joux waac ih hnoi yie dorh daaih gorngv taux yiem naaiv hnangv. Liuz ganh dorngx naaic yie mv gorngv mingh aqv. Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh, yie mv haih gorngv haaix nyungc camv. Yie se duqv dau yietc joux waac, duqv porv mengh gorngv naaiv norm dorngx se hnangv naaic nor. Se gorngv mbuo mienh muoz haaix dauh haiz haaix norm dorngx nduov wuov dorh lai mbuo fai gorx nduov wuov dorh lai nyei nduov wuov dauh fin-saeng gorx heuc haaix nyungc, Watc Buic fin-saeng fai, tengx mbuo porv mengh deix. Orv, hnangv naaic, hnangv naaic nor. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aac, yie maiv haih gorngv camv. Yie se dorh lai, yie se haiz taux gorngv dongh naaiv joux waac naaiv, yie haiz mienh muoz bieqc hnyouv daaih mbuo haiz dorngc. Naaiv norm dorngx mbuo haiz hnangv jangx bieqc hnyouv dorngc mienh nor oc. Mbuo gorngv sienx fim caux zoux nyei sic, se gorngv mbuo sienx mv caux, mbuo kungx sienx hnangv, mbuo sienx hnangv mbuo mv zoux, mv zoux naaic mienh muoz porv mengh gorngv mbuo sienx hnangv, mbuo mv zoux naaic mbuo daaih mv duqv njoux. Hnangv nor nor yie oix gorngv mengh norm dorngx hnangv oc. Liuz yie aengx maaih joux waac yiem norm dorngx mbuo mv deix mienh muoz, yie sienx gorngv maaih camv dauh nyei yiem naaiv. Aengx mv nzunc hnoi naaiv se benx naaic nyei waac oc, naaic mv joux Ging-Sou nyei waac oc. Yie haiz maaih mienh yaac fih hnangv nyei bieqc hnyouv dorngc mv joux Ging-Sou nyei waac nyei, maaih yie doqc daaih naaic gaax, yie naaic gaax oc. Naaiv yie gorngv faaux YouTube nyei oc, mv baac mbuo duqv maaih deix mienh muoz buatc mv buatc. Laaix yie naaic gaax, se gorngv mbuo haaix dauh nduov wuov gorngv duqv zuqc wuov deix mbuo gorngv daaih bun mbuo lomh nzoih caux jienv hiuv. Doqc mv gaengh gorngv duqv zuqc wuov deix fai mv gaengh bieqc hnyouv fai nor, mbuo lomh nzoih naaic oc. Mv joux waac naaiv, mv joux Ging-Sou nyei waac mbuo lomh nzoih naaic. Yiem wuov, nduov wuov, daaih jangx mbuo doqc jienv naaiv oc, mv mingh haaix ndau oc. Yie doqc daaih nyei, yie jangx duqv nyei. Yiem 19 wuov yiemc wuov oc. 19 yiemc yie doqc daaih liuz mbuo haaix dauh haiz, haaix dauh nduov wuov mv bieqc hnyouv fai haaix dauh bieqc hnyouv nyei jauv nor mbuo kuaai waac daaih dau. Yaagorpc Sou, jangx mbuo doqc Yaagorpc Sou da'nyeic zaang 19 wuov yiemc wuov ninh gorngv hnangv nor oc. Meih sienx kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv fai? Longx aqv. Liemh mienv yaac sienx, gamh nziex haic, sin zinx nzengc. Hnangv nor, mbuo seix gaax naaiv joux Ging-Sou nyei waac weic zuqc mbuo mienh waac naaiv ninh mv gorngv mengh ndongc haaix oc. Naaic kuv mv heuc jiex. Kuv ninh mbuo caux daaih kuaai mv duqv meih nyei maaiz, jiex kuaai mv duqv meih nyei maaiz, ziouc la'kuqv mi'aqv. Haaix dauh, haaix dauh, haaix dauh haih tengx mbuo gorngv deix fai mv joux Ging-Sou nyei waac naaiv? Zoux weic youz fai? O, gorngv oc, gorngv oc, gorngv daaih oc. Gorngv taux mbuo gorngv sienx maaih nduqc dauh Tin-Hungh oc, sienx maaih nduqc dauh Tin-Hungh, mbuo sienx daaih maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Liemh mienv yaac sienx gorngv mbuo gengh maaih nduqc dauh Tin-Hungh. Liuz mbuo mv zien-zien ei jienv zoux, mbuo mv zien-zien sienx nor, liuz nor mbuo mv haih duqv njoux oc. Liuz nor liuz mbuo gengh oix zuqc sienx za'gengh zien maaih Tin-Hungh nyei, liuz mbuo oix zuqc aengx ei jienv zoux cingx duqv njoux hnangv. Se gorngv mbuo kungx sienx taux gorngv mbuo maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, hnangv naaic nor, liuz nor liemh mienv ninh yaac sienx gorngv ninh maaih, ninh se sienx maaih Tin-Hungh. Liuz nor mbuo mv hingh jiex oc, mbuo mv hingh jiex wuov Saadaan. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Mv zeiz mv hiuv lorqc, hiuv nyei lorqc. Aengx maaih haaix dauh nyei fai? Maaih dauh oix gorngv nyei fai? Se gorngv maaih nor mbuo dongh wuov dau deix jangx dauh dorc gorngv nyei oc. Dorc fai muoc mv bei mv hiuv oc, mv baac mbuo heuc jienv ninh zoux dorc ndaangc oc. Liuz aeqv, zeiz nyei, zeiz nyei. Yiem naaiv maaih mienh aengx porv mengh taux naaiv kang Ging-Sou naaiv oc. Yie oix dorh naaic mbuo se weic dongh naaiv. Aengx maaih mienh aengx porv mengh taux yiem mv kang Ging-Sou mv norm dorngx mv yiepc Ging-Sou naaiv ninh gorngv, meih sienx kungx maaih Tin-Hungh hnangv fai? Longx aqv. Liemh mienv yaac sienx ninh, ninh mbuo porv mengh gorngv yiem janx nyei fin-saeng nyei aac, fih hnangv nyei haic ninh mbuo porv mengh norm dorngx hnangv nor. Meih sienx kungx maaih Tin-Hungh hnangv fai? Liemh mienv zungv sienx. Meih sienx Tin-Hungh aengx caux jienv, aengx sienx mienv zorpc jienv. Aengx maaih mienh porv mengh hnangv nor oc. Liemh janx-zei fin-saeng yaac yie haic duqv porv mengh gorngv jiex hnangv nor nyei oc. Liuz yie oix naaic daaih weic bun mbuo hiuv duqv gorngv se ninh nyei gorn-baengx se hnangv haaix nor mingh. Se hnangv jangx wuov dauh dorc mbuo gorngv laengz zingh dauh dorc oc, ninh porv mengh gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv taux gorngv maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo sienx Tin-Hungh, mienv zungv sienx Tin-Hungh, weic zuqc mienv ninh gauh hiuv duqv Tin-Hungh, ninh zungv sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Hnangv naaic meih zoux haaix nyungc mv sienx maaih Tin-Hungh? Ninh nyei eix leiz se hnangv nor. Hnangv naaic meih caux naaiv meih kungx sienx gorngv maaih Tin-Hungh hnangv fai? Mienv zungv sienx maaih Tin-Hungh nyei. Hnangv nor nor, mbuo buatc taux wuov ninh nyei gorn-baengx se mbuo sienx Tin-Hungh, mienv ninh corc gauh hiuv duqv Tin-Hungh. Mienv zungv sienx, mienv gamh nziex haic, mienv gauh gamh nziex mbuo, weic zuqc mbuo naaiv mbuo mv buatc jiex Tin-Hungh, mbuo mv caux Tin-Hungh hiuv, mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se yiem naaiv Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, mbuo kungx buatc Ging-Sou nyei waac hnangv, buatc Ging-Sou njaaux mbuo hnangv. Maiv hnangv dongh mienv caux jienv Tin-Hungh yiem gau, mienv corc gauh hiuv duqv Tin-Hungh longx. Hnangv nor mbuo kungx sienx hnangv, mbuo mv zoux, mbuo mv zoux nyei sic, mbuo zoux nyei sic naaic mbuo mv zoux longx nyei sic nor, mienv ninh zungv hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Hnangv naaic nor mbuo sienx nyei naaic, Yaagorpc gorngv nyei oc, nyei eix leiz naaiv se gorngv taux mbuo sienx hnangv, mbuo kungx sienx gorngv maaih Tin-Hungh hnangv, mbuo mv zoux, mbuo mv ei jienv zoux naaic, maiv lamh longc oc. Hnangv nor, mbuo laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh aac. Hnangv nor mbuo duqv nduov doqc Ging-Sou nyei waac njiec mbuo naaiv oc. Hnangv nor yie tov yietc dauh mienh muoz naaiv, yiem naaiv gu'nyuoz naaiv mbuo haaix dauh mienh muoz haih daux gaux, mbuo daux gaux weic naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Daux gaux liuz weic naaiv deix Ging-Sou nyei waac liuz mbuo daaih baaux nzung oc. Haaix dauh gorngv? Maaih mienh camv nyei naaiv, naaiv gu'nyuoz naaiv maaih mienh camv nyei naaiv, mangc gaax yie lorz dauh daaih daux gaux. O, Nauz Linh, Nauz Linh, Nauz Linh oc, hnangv nor Nauz Linh daux gaux aac. Tov Nauz Linh tengx daux gaux oc. Nauz Linh yiem fai? O, hnangv nor, mbuo lomh nzoih jangx jienv daux gaux hnangv nor. Dorh Yienc, o, maaih Dorh Yienc yiem naaic nyei, Dorh Yienc tengx daux gaux, hnangv nor duqv nyei. Daux gaux weic Ging-Sou nyei waac, weic ih ndorm Ging-Sou nyei waac. O, haiz nyei oc, daux gaux oc, haiz nyei, haiz nyei. O Zaangc Diex, ih ndorm laengz zingh haic Ziouv, meih bun yie mbuo yiem naaiv duqv naaiv daaih kang Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo hiuv duqv gorngv hnangv nor weic tengx taux yie mbuo nyei sienx fim, weic bun yie mbuo haih mengh baeqc haih bieqc hnyouv taux naaiv kang Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, ih ndorm tov Ziouv bun yie mbuo hoqc liuz bun yie mbuo zoux daaih zaangh yiem jiv mbuo nyei maengc, bun yie mbuo maaih qaqv taux duqv wuonv Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx yie mbuo oc. O, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Aamen, aamen. Aamen. Aamen, haleluyaa. Aamen, aamen. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aac, ih ndorm mbuo aengx duqv yiem naaiv juangc jienv zoux leiz-baaix ceng Ziouv liuz, mbuo muangx liuz Ziouv nyei waac, nduov wuov yie nyei korv-fiqv haic yiem norm nduov wuov, hnamv daaih gorngv meih mbuo naaic bung mv hiuv duqv heuc haaix nyungc, mbuo maaih deix mienh muoz yie mbuo naaiv heuc Ube nor oc. Ih zanc yie hietv jienv nzung naaiv gu'nyuoz, yiem norm lorqc, yiem norm mv zeiz norm, norm naaiv Ging-Sou mv baac yie naaiv norm nduov wuov zoux dapv maiv duqv i norm nor, mv duqv kuaai Ging-Sou yie naaiv. Dongh norm ga'naaiv naaiv yie dapv jienv nzung, mv hiuv duqv gorngv nzung nangv naaic, mv hiuv duqv ninh hnangv nor biaux cuotv ndau mingh yie lorz mv buatc nor. Yie baaux taux nzung nangv nor mv maaih yie naaiv ziux yiem naaiv aqv. Mv baac mbuo mienh muoz mbuo maaih sou nor mbuo kuaai daaih caux jienv yie baaux. Yiem Nzung Nangv Sou 101 wuov diuh wuov oc. 101 wuov diuh wuov. Nzung Nangv Sou 101 oc. 101 wuov diuh oc. 101 nyei eix leiz se mbuo Giduc mienh, mbuo sienx Yesu mienh hnangv jang Yaagorpc gorngv nor oc. Mbuo zuqc maaih zoux nyei sic caux jienv sienx nyei jauv, se mbuo nyei yietc dauh Giduc mienh nyei maengc se hnangv yietc norm dang nor, oc, ziux njang. Hnangv naaiv mbuo gorngv, mbuo baaux naaiv diuh nzung daaih gorngv taux, yie se hnangv norm dang dorn nor njang haic oc. Mbuo juangc jienv baaux yiem 101 wuov diuh nzung nangv naaiv oc. Mbuo lomh nzoih baaux oc. Yietc, i, buo. Yie se hnangv norm dang dorn njang haic. Yie oix zuqc ziux jienv njang. Yie se hnangv norm dang dorn njang haic. Yie oix zuqc ziux jienv njang, ziux jienv njang, ziux jienv njang, ziux jienv njang. Yie maiv bun Saadaan haih biomv daaih. Yie oix zuqc ziux jienv njang. Yie maiv bun Saadaan haih biomv daaih. Yie oix zuqc ziux jienv njang, ziux jienv njang, ziux jienv njang, ziux jienv njang. Yie maiv longc haaix nyungc nqopv jienv dang. Yie oix zuqc ziux jienv njang. Yie maiv longc haaix nyungc nqopv jienv dang. Yie oix zuqc ziux jienv njang, ziux jienv njang, ziux jienv njang, ziux jienv njang. Yie maiv longc haaix nyungc nqopv jienv dang. Yie oix zuqc ziux jienv njang. Yie maiv longc haaix nyungc nqopv jienv dang. Yie oix zuqc ziux jienv njang, ziux jienv njang, ziux jienv njang, ziux jienv njang. Aamen. Mbuo dauh dauh nyei maengc hnangv norm dang nor, Giduc mienh hnangv norm dang nor oix zuqc ziux jienv njang. Zoux kuv sic se weic ziux Tin-Hungh nyei njang. Hnangv ih ndorm mbuo doqc nyei Ging-Sou Yaagorpc gorngv nor, mbuo sienx fim, sienx mbuo caux zoux nyei sic, mbuo zoux jienv kuv sic mingh, bun mienh daaih buatc Tin-Hungh nyei njang. Meih benx yietc dauh Yesu Giduc mienh, meih zoux jienv Tin-Hungh nyei njang mingh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo duqv haiz naaiv douc Ging-Sou nyei waac aengx caux naaiv diuh nzung daaih orn mbuo nyei hnyouv. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aac, ih ndorm mbuo duqv buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei jauv se nzengc mbuo naaiv. Ih zanc mbuo gapv jienv daux gaux weic nyei jauv oc. Mbuo haaix dauh maaih haaix nyungc cuotv daaih nor, mbuo heuc dorh lai tengx mbuo daux gaux fai naaiv yie mv haih lorz haaix dauh nduov dorh lai mangc gaax maaih haaix dauh yiem naaiv meih hiuv duqv, ninh mbuo haih liouc daux gaux nyei jauv. Meih lorz daaih tengx jienv daux gaux fai, mienh muoz, tov mienh muoz cuotv qiex daaih oc. Yie yaac faaux jienv, mbuo juangc jienv daux gaux oc. O, hnangv nor duqv nyei. Nduov wuov mangc gaax maaih haaix dauh qiemx zuqc daux gaux nyei jauv nor mbuo cuotv qiex daaih daux gaux. O, haiz nyei oc. O, za'gengh, o, za'gengh meih nzuonx aqv. O, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh kuaaiv jauv bun meih. Hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh. A'hneiv aqv. Maaih haaix dauh daaih qiemx zuqc daux gaux nyei fai? Mbuo haaix bun nyungc heuc oc. Tov naaic mbuo ndaangc oc. Uv Meix oc. Heuc Uv, Uv, mbuo gorngv Uv oc. Wuov, Maaih haaix dauh? O, maaih haaix dauh nyei fai? Se gorngv maaih nor, yie oix daux gaux weic mbuo. Liuz yie aengx qiemx zuqc meih mbuo daux gaux weic yie nyei dorn oc. Yiem wuov domh mungv zoux gong, ninh yaac mv duqv nzuonx. Zoux gong nyei jauv yaac yiem wuov yaac zoux deix mv zoux deix. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux weic yie nyei dorn Gauv Hiaang oc. Bun ninh haih, naaiv mv hiuv duqv gorngv ninh baqv da'nyeic nzunc sim nyei fai mv gaengh. Duqv ninh baqv liuz sim nor, ninh haih zoux duqv maaih gong yiem wuov zoux. Ninh yaac maiv nangc kangv nzuonx. Ninh mv kangv oix nzuonx naaiv. Ninh gorngv nzuonx daaih aengx zuqc mingh, hnangv mbuo gorngv nor nqaeqv doic, nqaeqv mingh wuov ninh mbuo nqaeqv naaiv norm baengc naaiv oc, mingh nqaeqv doic nor ninh haiz mv oix nzuonx. Liuz ninh yiem wuov yiem taux ih hnoi daaih oc, mv maaih nyanc mv baac ninh daaih laengz yiem wuov, yie mbuo zuqc juix nyaanh ninh bun ninh nyanc hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh oc, tov mbuo mienh muoz tengx jienv daux gaux yaac tengx jienv daux gaux weic yie wuov dauh fun, mv hiuv duqv ninh bieqc naaiv fai mv bieqc. Ih ndorm yie zorqv daaih mv baac mv hiuv duqv ninh bieqc naaiv mv bieqc. Yie wuov dauh fun Naaic Linh wuov, ninh nyei baengc daaih ih zanc naaiv laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv haiz gorngv longx deix aqv. Nduov, haih mingh, haih nduov nyorng duqv deix baav wuov nyungc wuov oc. Tuix duqv deix baav mingh duqv deix baav nyei wuov nyungc aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, tov meih mbuo mienh muoz tengx jienv daux gaux bun ninh nyei baengc naaiv haih longx dangx mingh, bun ninh haih nzuonx daaih hnangv mbuo nor. Se gorngv Tin-Hungh aengx liouh jienv naaiv baamh gen, liouh jienv ninh nyei maengc, bun ninh haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh zoux nyei gong, bun ninh haih nduov wuov fu-sux Tin-Hungh oc. Laengz zingh mbuo Tin-Hungh oc, mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux hnangv naaic nor oc. Mbuo juangc jienv gaamv hnyouv daux gaux oc, mbuo lomh nzoih gaux daux gaux oc. Zaangc Diex, yie mbuo ceng haic Ziouv, meih bun yie mbuo ih ndorm yiem norm guanh za'gengh mienh muoz camv nyei, gapv jienv doic yiem naaiv deix mienh muoz naaiv maaih deix yie zungv mv buatc jiex, mv gaengh haiz jiex ninh mbuo. Ziouv aac, mv baac yie mbuo duqv gapv jienv yiem naaiv fu-sux Ziouv za'gengh longx haic. Yiem naaiv ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv aac, norm ziangh hoc naaiv yie mbuo duqv buoqc zaangc yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh baac aqv. Naaiv norm ziangh hoc yie mbuo nyei orv sin ziangh jienv yiem naaiv baamh gen, yie mbuo qiemx zuqc ziex nyungc jauv weic yie mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv Yesu aac, norm ziangh hoc yie mbuo qiemx zuqc Ziouv weic taux naaiv dauh nduov wuov dorc Uv Meix, ninh buangh zuqc qiemx zuqc nyei jauv se cong-mengh nyei jauv. Ziouv aac, Ziouv nyei waac gorngv mbuox yie mbuo, se gorngv yie mbuo mv maaih cong-mengh, yie mbuo oix zuqc tov. Yie mbuo tov nor, Ziouv za'gengh bun. Ziouv aac, naaiv dauh dorc naaiv ninh tov Ziouv nyei cong-mengh bun ninh haih bieqc hnyouv, haih doqc duqv Ziouv nyei waac, haih nduov hoqc duqv Ziouv nyei nzung daaih ceng Ziouv. Ziouv nyei waac gorngv mbuox yie mbuo hnangv, ceng Ziouv se hnangv ziec nyei ga'naaiv, weic hnangv hung buov ziec bun Ziouv nor. Ziouv aac, hnangv naaiv tov Ziouv bun ninh maaih cong-mengh haih hoqc duqv bieqc hnyouv Ziouv nyei nzung, hoqc duqv bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Tov Ziouv ganh tengx naaiv dauh dorc ei meih nyei za'eix. Ziouv aac, yaac qiemx zuqc Ziouv weic taux yie nyei fun, nduov ninh buangh zuqc nduov norm baengc daaih benx zaux mbai mingh za'gengh korv-lienh haic, mv baac yie mbuo mv haih hnangv nor fungc zoux, mv haih noic mv duqv longx. Ziouv aac, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc cuotv liuz yie mbuo baamh mienh, cuotv liuz Saadaan, cuotv liuz ziex nyungc jauv, waaic nyei jauv, nyungc-nyungc nduov baamh mienh nyei za'eix maiv haih hingh jiex Ziouv. Ziouv nyei za'eix haih hingh jiex, Ziouv nyei za'eix haih tengx duqv hnangv. Ziouv Yesu aac, yie mbuo zorqv naaiv dauh Naaiv Linh fun nyei zaux mun nyei dorngx fungx bun Ziouv Yesu, ei meih nyei za'eix, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox tengx meih zorqv nqoi, hanc nqoi naaiv norm baengc. Ziouv aac, tov fungx bun Ziouv ei Ziouv nyei za'eix tengx zorc longx nyei oc. Laengz zingh haic Ziouv. Yaac jangx taux naaiv dauh wuov nziex ninh cuotv mingh yiem ganh norm deic-bung zoux gong. Ih zanc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh kuaai jauv bun ninh duqv nzuonx. Ziouv Yesu aac, ih zanc yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu meih yienx jauv ninh, qiemx zuqc Ziouv Yesu meih kuaai jauv ninh, qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh, qiemx zuqc Ziouv nyei tin-cai ziux goux ninh nyei ndaangc, ziux goux nqa'haav, beu goux jienv ninh, bun ninh nzuonx, maiv buangh haaix nyungc seix hnyouv nyei sic, bun ninh yiem wuov cie ndaix yaac baengh orn nyei taux biauv duqv buangh ninh nyei hmuangv doic, weic kuinx ninh nyei hmuangv doic caux jienv ninh bieqc Ziouv nyei guoqv. Ziouv aac, laengz zingh dorh ziec Ziouv. Tov Ziouv ceix sienx fim, ceix baengh orn bun ninh, bun ninh baengh orn nyei nzuonx. Ziouv aac, yaac qiemx zuqc Ziouv weic taux yie ganh nyei dorn, yaac yiem wuov domh mungv zoux gong, ih zanc buangh zuqc naaiv norm baengc daaih, gong ninh yaac maiv haih duqv zoux. Nduov benx ih zanc naaiv ninh jiez gorn duqv zoux i ziex hnoi gong naaiv. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv tengx jienv ninh hingh jiex dongh naaiv deix wuonh baengc nyei jauv, maiv bun zuqc ninh buangh. Ziouv Yesu aac, ei Ziouv meih nyei za'eix ganh, yie mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc jauv naaiv, yie mbuo baamh mienh maiv haih zoux haaix nyungc. Kungx maaih Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu meih ganh nduqc dauh haih zoux hnangv. Nyungc-nyungc yie mbuo zorqv fungx bun Ziouv Yesu, ei meih nyei za'eix ih ndorm tengx yie mbuo oc. Yie mbuo dorh ziec Ziouv, dorh ziec Ziouv, fungx bun Ziouv Yesu meih tengx. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen, aamen. O, dorh ziec Ziouv Tin-Hungh aac, mbuo aengx baaux nzung, mbuo aengx baaux diuh nzung. Yiem wuov gorngv taux mbuo qiemx zuqc nyei jauv se Yesu haih hingh jiex oc. Naaiv maaih nzung ndaauv sou yie kuaai jienv naaiv nyei oc. Yiem naaiv nzung ndaauv sou nor yie kuaai jienv yiem naaiv nyei, mv baac naaiv mv gaengh cuotv oc. Yiem 119 wuov diuh nzung ndaauv sou gorngv zungv maaih gorx-youz hnangv njoux Ziouv Yesu oc. Mbuo maiv maaih haaix dauh hnangv Ziouv Yesu haih zoux duqv maanc nyungc oc. Mbuo baaux naaiv diuh nzung daaih tengx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo ih ndorm mbuo daux gaux nyei waac, bun mbuo haih maaih qaqv, bun mbuo nyei sienx fim haih bangc kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. 119 nzung ndaauv oc, mbuo maaih nor mbuo kuaai daaih caux jienv baaux oc. Kuaai duqv fai? Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Zungv maiv maaih gorx-youz hnangv Njoux Ziouv Yesu. Zien maiv maaih, zien maiv maaih. Kungx maaih Yesu haih zorqv longx hnyouv nyei baengc. Zien zeiv ninh, zien zeiv ninh. Yesu hiuv duqv yie nyei hnyouv nzauh kouv. Ninh oix dorh yie yangh baengh orn jauv. Zungv maiv maaih gorx-youz hnangv Njoux Ziouv Yesu. Zien maiv maaih, zien maiv maaih. Zungv maiv maaih ndie-sai hnangv Njoux Ziouv Yesu. Zien maiv maaih, zien maiv maaih. Yesu zoux ndie-sai ei duqv hnyouv nyei baengc. Zien zeiv ninh, zien zeiv ninh. Yesu hiuv duqv yie nyei hnyouv nzauh kouv. Ninh oix dorh yie yangh baengh orn jauv. Zungv maiv maaih gorx-youz hnangv Njoux Ziouv Yesu. Zien maiv maaih, zien maiv maaih. Zungv maiv maaih fin-saeng hnangv Njoux Ziouv Yesu. Zien maiv maaih, zien maiv maaih. Kungx Yesu haaix ganh haih njaaux zien doz-leiz. Zien zeiv ninh, zien zeiv ninh. Yesu hiuv duqv yie nyei hnyouv nzauh kouv. Ninh oix dorh yie yangh baengh orn jauv. Zungv maiv maaih gorx-youz hnangv Njoux Ziouv Yesu. Zien maiv maaih, zien maiv maaih. Zungv maiv maaih mienh haih hnangv Njoux Ziouv Yesu. Zien maiv maaih, zien maiv maaih. Kungx maaih Yesu, ninh ganh, ninh nyei nziaamv nzauh duqv zuiz. Zien zeiv ninh, zien zeiv ninh. Yesu hiuv duqv yie nyei hnyouv nzauh kouv. Ninh oix dorh yie yangh baengh orn jauv. Zungv maiv maaih gorx-youz hnangv Njoux Ziouv Yesu. Zien maiv maaih, zien maiv maaih. Yie nyei Yesu ninh za'gengh maiv guangc yie. Zien hnamv yie, zien hnamv yie. Hnoi-hnoi Yesu gouv jienv gunv jienv yie mbuo. Zien gouv jienv, zien gunv jienv. Yesu hiuv duqv yie nyei hnyouv nzauh kouv. Ninh oix dorh yie yangh baengh orn jauv. Zungv maiv maaih gorx-youz hnangv Njoux Ziouv Yesu. Zien maiv maaih, zien maiv maaih. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oix ih ndorm mbuo duqv nduov yiem naaiv buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv se hnangv nor mbuo juangc jienv nduov, zanc mbuo juangc jienv nduov baaux diuh nzung liuz mbuo daux gaux guon mbuo nyei ziangh hoc mbuo lomh nzoih hitv naaiv oc. Naaiv yaac mv maaih nzung ndaauv, yiem naaiv nzung ndaauv nor mv maaih, yie mv youx naaiv nzung nangv mingh oc. Yiem naaiv nzung nangv mingh nor, yie naaiv nduov nyei norm nduov laptop fai naaiv mbuo kuaai mv duqv nyei. Yie wuov nzung nangv 100 lengh hienx wuov diuh oc. Mbuo daaih lomh nzoih baaux, baaux naaiv daaih nduov. Mbuo Yesu mienh, mbuo Tin-Hungh mienh, mbuo duqv nduov hnoi-hnoi oix zuqc maaih baengh orn oc. Mbuo baaux mv diuh nzung gorngv taux muoz-doic dauh dauh yietc zungv maaih baengh orn oc. Yiem Tin-Hungh meih mbuo zuov jienv norm-norm ziangh hoc taux Yesu aengx daaih oc. Mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo zuqc mbenc jienv mbuo nyei hnyouv hnangv jangx mbuo doqc Ging-Sou jiex daaih wuov oc. Ging jienv mbuo nyei hnyouv, sienx wuonv mbuo nyei Ziouv, zuov jienv Yesu Giduc aengx daaih dorh wuov mbuo nzuonx ninh caux ninh yiem. Ninh laengz jienv nyei waac nyei oc. Mienh muoz, mbuo Tin-Hungh laengz jienv nyei waac mbuo lomh nzoih wuov zuov jienv oc. Lomh nzoih taux wuov mbuo lomh nzoih duqv buatc mienh muoz oc. Ih hnoi mbuo yietc dauh yiem norm dorngx, yiem naaiv phone buatc doic hnangv, yiem naaiv điện thoại buatc doic hnangv. Mv baac taux wuov hnoi mbuo mouz dauh mbuo duqv buatc hmien buatc hmien caux jienv yiem. caux jienv nyanc, caux jienv hopv. Gorngv caux jienv nyanc caux jienv hopv se yie ganh gorngv oc, tov zuiz mbuo, mbuo mv duqv bieqc hnyouv dorngc oc. Yie gorngv taux hnangv naaic hnangv oc. Mv baac mv hiuv duqv taux naaic norm ziangh hoc naaic mbuo hnangv nor nyanc fai hnangv nor hopv mbuo mv hiuv oc. Mv baac mbuo nduov duqv caux jienv doic yiem naaic. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hnangv nor oc. Liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux oc. Yiem naaiv daaih 1007 mv diuh naaiv oc, gorngv muoz doic dauh dauh oix yietc zungv maaih baengh orn yiem Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Muoz doic dauh dauh oix yietc zungv maaih baengh orn yiem Tin-Hungh. Meih mbuo zuov jienv norm-norm ziangh hoc taux Yesu aengx daaih. Maiv gunv njien-youh fai buangh zuqc kouv kouv, Tin-Hungh gouv jienv meih. Ninh oix dorh njien-youh nyei dorngx, dorh meih mingh njien-youh nyei dorngx, taux gu'nguaaic tin-dorngh. Oix ceng Tin-Hungh hlo jiex wuov dauh, yie mbuo nyei Njoux Ziouv. Oix ceng Tin-Hungh hlo jiex wuov dauh, yie mbuo nyei Njoux Ziouv. Dor-ziec Tin-Hungh hnamv mienh wuov dauh, Tin-Hungh gengh hlo haic. Dor-ziec Tin-Hungh hnamv mienh wuov dauh, Tin-Hungh gengh hlo haic. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo duqv zoux leiz-baaix mbuo naaiv, mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo lomh nzoih hitv oc. Sieqv dorn gorngv yie baaux nzung dorngc dorngc la'haic, mv baac tov zuiz, weic zuqc yie haiz hnyouv, hnyouv a'hneiv haic, mbuo mangc jienv nzaangc mingh gau nor, ziouc la'kuqv mangc nduov dorngc mingh la'haic oc. Maaih deix yie ziux naaiv nduov norm nduov laptop naaiv ninh yaac fih hnangv nyei. Ziux ziux ninh yaac nduov dorngc, ninh yaac, mbuo mienh muoz yietv bieqc yietv bieqc daaih nor torngv zuqc yie nor, yie mv buatc nzaangc mingh nor dorngc oc. Hnangv nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux, mbuo liuz mbuo lomh nzoih hitv oc. Daux gaux liuz mbuo daaih maaih haaix nyungc mbuo daaih gorngv yiem naaiv gu'nguaaic oc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ceng haic yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo ih ndorm yiem naaiv gapv jienv yiem naaiv phone fai yiem naaiv điện thoại duqv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh meih. Gunv yie mbuo zoux daaih haaix norm dorngx horpc fai maiv horpc, yietc zungv tov Ziouv guangc zuiz bun yie mbuo, weic zuqc yie mbuo baamh mienh Ziouv hiuv duqv yie mbuo zoux nyei sic. Yie mbuo maiv dunh yunh, yie mbuo nyei ziangh maengc, yie mbuo nyei cong-mengh maiv gaux. Ziouv aac, hnangv naaiv yie mbuo zoux nyei haaix norm dorngx maiv zuqc wuov deix, tov Ziouv guangc zuiz bun yie mbuo. Ziouv Yesu aac, norm ziangh hoc yie mbuo duqv buoqc zaangc Ziouv njiec mbuo naaiv aqv. Ziouv aac, norm ziangh hoc daux gaux tov Ziouv guon jienv yie mbuo nyei ziangh hoc, ziux goux jienv yie mbuo mv deix yietc zungv mienh muoz doic yiem naaiv. Ih zanc yie mbuo gapv jienv doic yiem naaiv phone zoux leiz-baaix buoqc zaangc Ziouv naaiv. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo bun nzaanx doic aqv. Daux gaux tov Ziouv tipv jaav, Ziouv nyei Singx Lingh, Ziouv nyei fuqv njiec daaih yiem buangv deix mienh muoz doic nyei hnyouv, sienx fim buangv nzengc ninh mbuo nyei hnyouv, dorh jienv yie mbuo mouz dauh, bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen, bun yie mbuo ging jienv hnyouv, zuov jienv yie mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc daaih dorh yie mbuo nzuonx mingh yiem Ziouv nyei guoqv wuov hnoi. Ziouv laengz jienv nyei waac wuov, Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec haic Ziouv, ih zanc yie mbuo duqv zoux nyei leiz-baaix njiec mbuo naaiv. Tov Ziouv caux jienv yie mbuo dauh dauh dongh yiem. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nzunc hnoi laengz zingh Tin-Hungh, mbuo duqv buoqc zaangc Ziouv njiec mbuo naaiv nor, mbuo maaih haaix nyungc yiem naaiv gu'nguaaic gorngv nor, mbuo yaac gorngv oc. Maaih dauh maaih haaix nyungc qiemx zuqc naaic nyei jauv fai qiemx zuqc gorngv nyei waac fai mbuo yaac gorngv. Tov laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh. Duqv ih zanc nitv jienv yie mv dauh naaiv hnangv. Zeiz nyei hnangv, dorh, dorh nitv jienv yie mv dauh naaiv hnangv. Orv, dongh nyei ga'ndiev maengx wuov dauh, dorh laih. Dongh nyei ga'ndiev maengx wuov dauh wuov, i dauh gu'nguaaz wuov. Dangh yie jangx duqv zuqc nor, yie laengz zingh oc. Tin-Hungh caux jienv mbuo dongh yiem oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun oc.